Halo sahabat YouTube, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, jumpa kembali di channel YouTube Farid Mekah. Dan Alhamdulillah pada sore hari ini saya berada di pelataran Masjidil Haram, ingin melihat dan meliput suasana calon jamaah haji yang berada di Masjidil Haram. Oke sahabat, sebelum saya melanjutkan videonya, jika kalian suka video ini silahkan klik like, subscribe, komen, dan share bila bermanfaat. Sekarang kita lihat situasi dan kondisi para calon jamaah haji yang berada di Masjidil Haram. Masya Allah, tabarakallah. Teman-teman, sahabat-sahabat YouTube dimanapun saja berada, hari ini saya berada di pelataran Masjidil Haram. Jadi sebentar lagi azan maghrib ya. Sekarang jam menunjukkan pukul jam 6 lewat 20 menit ya. Nah, sambil melihat suasana di tempat ini, jadi ini saya berada di samping Hotel Safwah ya. Nah, yang ada di ini samping Hotel Safwah. Dan di sini sudah banyak sekali toko-toko yang sudah dibuka ya, toko emas ya. Kemudian banyak sekali juga calon jamaah haji yang melaksanakan umroh ya. Ini saya berada di daerah Ajiat ya. Inilah situasinya. Oke sahabat, saya akan ke depan sambil melihat suasana para jamaah yang berada di Masjidil Haram. Nah, jadi seperti inilah suasana di pelataran Masjidil Haram ya. Angin yang cukup kencang sekali di Masjidil Haram atau di pelataran Masjidil Haram. Dan hari ini cuacanya sepertinya tidak bersahabat karena banyak sekali debu-debu yang ada di pelataran Masjidil Haram. Bahkan juga di halaman atau lantai samping Ka'bah atau Baitullah di sana, ketika saya melaksanakan ibadah umroh tadi siang, banyak sekali debu-debu sehingga dibersihkan oleh petugas kebersihan. Panas yang begitu menyengat di pelataran Masjidil Haram ini, tapi tidak menyurutkan langkah para jamaah untuk tetap melaksanakan ibadah umroh ya di Masjidil Haram dan juga ibadah-ibadah lainnya. Jadi hawa badai angin yang begitu kencang melanda di Masjidil Haram, tetapi tidak satu pun para jamaah ini menyurutkan langkahnya untuk pergi ke Masjidil Haram melaksanakan ibadah ya, baik itu sholat ibadah lainnya. Dan apalagi keutamaan daripada sholat di Masjidil Haram ini luar biasa sekali, yaitu kalau kita melaksanakan sholat maka ganjaran atau nilai pahalanya itu 100.000 dibandingkan di masjid-masjid lainnya. Ya, saudara bisa melihat jamaah kita ini pakaiannya banyak yang melambai-lambai ya. Katakanlah melambai-lambai, banyak yang terbang karena terbawa arus angin ya. Jadi cuaca di sini tadi siang itu adalah penuh dengan debu ya, penuh dengan debu sehingga lantai daripada Masjidil Haram ini banyak para petugas kebersihan yang membersihkan, yang berbondong-bondong membersihkan lantai Masjidil Haram, baik di pelataran Masjidil Haram maupun di depan Ka'bah atau Baitullah. Baik, sambil melihat suasana dan situasinya di pelataran Masjidil Haram ya, banyak sekali para jamaah yang sudah bersiap-siap, banyak sekali yang sudah berdatangan calon jamaah haji ke Masjidil Haram ini untuk melaksanakan sholat maghrib ya, menanti sholat maghrib. Walaupun
suasana angin di tempat ini tidak terlalu besar ya, tapi suasana angin di tempat ini begitu sedikit kencang dan cuacanya juga begitu panas. Maka bagi para calon jamaah haji harus berhati-hati ya berada di tempat ini, karena pelaksanaan ibadah haji masih begitu jauh ya. Untuk itulah saya tekankan kepada calon jamaah haji untuk memperbanyak beristirahat, menjaga kesehatan ya, sholat 5 waktu sehari semalam, dan yang paling penting, paling utama adalah memperbanyak minum air zam-zam di Masjidil Haram, atau boleh membawa air zam-zam ini ke dalam kamar atau ke dalam tempat kamar hotel, karena air zam-zam ini sangat bermanfaat untuk menjaga kesehatan tubuh kita. Sahabat YouTube dimanapun saja berada, Masya Allah, tabarakallah. Jadi ini banyak sekali para petugas haji ya. Kita lihat di depan kita ini yang pakai rompi ini petugas haji ini. Ya, petugas haji ini. Dan kita lihat di depan ya, ini jamaah haji dari India ya. Oke sahabat YouTube, sekian dulu tayangan video ini, insyaallah mudah-mudahan menghibur dan bermanfaat. Jika kalian suka video ini, silahkan klik like, subscribe, dan share bila bermanfaat. Saya Farid Mekah dari pelataran Masjidil Haram undur diri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.